Aralık sonuna kadar ders yokmuş şimdi. Sonrasında belli olacak. Ha, tamam. Oke. Ya. Sebentar saya admit dulu. Cinta, Iya, Abi. ben ne yapacağım şimdi? Üniversiteyi bitirdin. Tekrar söyle Abi. Üniversiteyi bitirdin. Alhamdulillah. Alhamdulillah mezun oldum. Astrofizik, lisans fizik mezun oldum. Yüksek lisans astrofizik mezun oldum. Alhamdulillah. Oke. Kita mulai ya. Ada pertanyaan sebelum kita memulai pelajaran yang baru? Yeni ders bersama dan once sorular var mı? Tidak ada? Ya. Hari ini ya kita coba belajar tentang kata hubung. Kata hubung yakni bağlaçlar. Kami juga kadang-kadang bazen de diyoruz ki konjungsi. Konjungsi. Konjungsi bu aslında İngilizceden. İngilizce söyle conjunction, right? Conjunction. Ya. Burada bazen diyoruz ki konjungsi. Ama en meşhur kata hubung diyoruz. Kata hubung. Hubung bu bağlaç. Mesela hubungan ne demek hubungan? Bağlantı, ilişki. Bağlantı, aynen bağlantı. Hubungan. Kata hubung. Bazen de mesela hubungan diyoruz sadece bağlantı değil, ilişkide hubungan diyoruz. Mesela örnek vereceğim. Kita punya hubungan. Ne demek? İlişkimiz var. Biz var. Evet, ilişkimiz var. Ya da bağlantımız var. Yani ilişkimiz var. Kita punya hubungan, böyle diyoruz. Hubungan. Ya. Sonra kita mulai basit bağlantı. Basit bağlaçlar yani. Kata hubung yang pertama dan. Ve. Bu insyaallah kolay ya. Zaten biliyorsunuz insyaallah. Dia pulang ke rumah dan membeli sedikit barang. Eve uğradı ve biraz eşya aldı. Dan ya. Burada dan. Dia pulang ke rumah dan membeli sedikit barang. Dan ve. Sedikit biraz. Sedikit biraz. Barang yani eşya demek. Barang eşya. Barang-barang eşyaları. Barang-barang. Ya. Contoh yang lain, misalnya contoh yang lain. Saya dan dia akan pergi keluar kota. Ne demek? Bertemu olabilir. Ne demek? Tekrar söyle. Önceden şehir dışına gideceğiz. Evet. Ben ve o ne luar kota? Şehir. Neden şehir dışına gideceğiz? Şehir Sizden dışı. sesi gidiyor arada. Duyamıyorum. Sizde öyle mi? Benim Evet, öyle. bağlantıda sıkıntı var galiba onun. Galiba. Gerçekten mi? Dondu. İnternetin Gibi. kötü mü? Bekle. İnternet değiştireceğim. Bekle. Cinta, kardeşim. Efendim, sesim gelmiyor mu? Ya. Gelmiyor. Geldi. Gelmiyor da. Gelmiyor mu? Şimdi Şimdi geldi. Şu an Şimdi geliyor. yok. Şimdi Ya. geldi. Ha tamam. Güzel. Bekle. Başka yere gideceğim çünkü burada kalabalık. Kalabalık burada. Aile burada. Bekle. Çok güzel. Ya. Ailen Saya. misili. Alhamdulillah. Saya dan dia akan pergi ke luar kota. Ben, VO, bekle. Dışına. Başka yere gideceğim. Başka yere. Dışına. Oke. Şimdi daha sakin. Çünkü kalabalık. Bekle ya.
Sebentar. Saya ganti internetnya dulu. Şimdi geliyor mu? Evet Geliyor. kardeşim. Evet. Ya. Oke. Daha iyi şimdi değil mi? Iya. Iya. Oke. Ya. Tadi apa? Saya dan dia pergi keluar kota. Ne demek? Ben ve o Dan. şehir dışına gideceğiz. Evet. Ben ve o şehir dışına gideceğiz. Saya dan dia pergi keluar kota. Ya. Kemudian dan. Contoh yang lain dan. Burada Saliha. Örnek verin dan. O vermiş az önce chatte. Gerçekten mi? Chat. Türkçe olarak bekle. evet. Bakmıyorum. Bekle. Ha, evet mi? Dan. Ben ve sen seneye evleneceğiz. Ha, Indonesia'da nasıl bunu? Saya dan kamu akan menikah tahun Depan. depan. tahun. Evet. Evet. Tahun depan. Depan tahun değil, tahun depan. Saya dan kamu akan menikah tahun depan. Boleh diurus ya. Seneye ve gelecek sene aynı değil mi? Burada? Aynen. Ya, menikah, evlenmek. Ya. Akan menikah, evleneceğiz. Ajak ejek akan, değil mi? Ben ve sen ve bunu adan. Saya dan kamu akan menikah tahun depan. İkinci balaçlar, kata hubung yang kedua atau veya ya ada. Kita bisa keluar hari ini atau besok. Bugün veya yarın çıkabiliriz. Keluar çıkmak. Ya. Keluar. Atau veya ya. Kita bisa keluar. Bir de bu atopun diye görmüştüm. O da veya'nın uzun hali mi? Daha hani resmi hali mi oluyor atopun? Mesela pun varsa bile var. Ya da daha vurgulamak gösterir abla. Atau ve ataupun aslında ikisi de aynı anlamı ama pun varsa daha vurgulamak. Bile gibi anlamı geliyor. Mesela ataupun bugün veya even mesela İngilizce böyle today or even tomorrow like that böyle. Today or even tomorrow we say like that abla. Yani pun varsa daha vurgulamak. Ama aslında ikisi de anlamı aynı. Tamam. Kita bisa keluar hari ini atau besok. Ya dah, kita bisa keluar hari ini ataupun besok. Bu daha vurgulamak için. Yani ikisi de fark etmez anlamı geliyor öyle. Bugün ya da yarın. Kita bisa keluar hari ini atau besok. Misalnya contoh yang lain. Atau kamu pilih aku atau dia. Ne demek? Sen seç beni ya da onu. Beni Evet. ya da onu seç. Ha, soru Evet, sordu. yani beni ya mi da onu mu seçer. seçiyorsun? Öyle. Beni mi onu mu seçiyorsun? Ben veya o mu seçiyorsun böyle? Kamu pilih aku atau dia? Atau. Do you choose me or him or her? Kamu pilih aku atau dia? Boleh diurus. Atau. Genelde mesela böyle abla. Mesela au var. Atau değil ama telaffuz boleh. Au. Atau. O zaman mesela atau telaffuz boleh. Atau. Atau. Boleh. Mesela au. Mesela başka örnek mesela kalau. Evet, kalau. Boleh. Telaffuz au boleh. Kalau Sondra mesela başka. Nah, mesela tahu.
Tahu söyleme. Tahu mesela bilmek. Telaffuz tahu. Telaffuz. Ya, telaffuz tahu. Tahu değil. Mesela tahu biraz garip duyuyor. Tahu bu yemekler. Tofu. Öyle. O zaman telaffuz tahu böyle diyoruz ya. Mesela au böyle bu telaffuz we var gibi. Tahu, au gitu. Tahu. Ya. Kalau tekrar edebilir misin? Kalau diyoruz ona da. Kalau değil. Genelde mesela Türkler bazen diyor kalau ya da mesela atau bu atau değil. Tak atau böyle diyoruz. Sonra mesela başka örnek bak bu. Nasıl diyorsunuz? Uang. Uang, evet. Bu telaffuz böyle gibi. Uang. Böyle. Uang değil. Uang böyle olmaz. Uang böyle demiyoruz. Uang diyoruz. Ya. Sonra mesela ai var. Ai bu telaffuz ai gibi. Mesela contoh air. Air ne demek? Su. Su. Evet. Su. Air diyoruz. Air değil. Air söyleme. Air böyle demiyoruz ama air böyle diyoruz. Air böyle. Telaffuz. Ya. Oke. Kemudian kita lihat lagi contoh balatschlar yang lain. Kita lihat kata hubung yang lain dengan, yakni ile. Saya pergi ke kampus dengan mobil. Arabayla kampusa gidiyorum. Saya pergi ke kampus dengan mobil. Dengan ile. Ya, insyaallah bu kolay değil mi? İnşallah. Sonra tetapi anjak ya da ama. Tetapi bu resmi. Gunluk hayata tapi diyoruz. Mesela kitapta tetapi namun bu resmi. Hepsi anjak ama aynı. Biz böyle diyoruz. Ama gunluk hayatta tapi en çok fazla kullanıyoruz. Tapi. Kamu bisa pergi ke pertandingan, tetapi pulanglah ke rumah lebih awal. Ya. Maça gidebilirsin ancak eve erken dön. Lebih awal erken, daha erken. Ya, awal. Awal bu aslında evvel nih, Türkçesi evvel. Erken sama diyoruz. Ya. Kamu bisa pergi ke pertandingan match demek, bunu match. Kamu bisa pergi, gidebilirsin, bisa ebilmek, kamu sen pergi gitmek, kamu bisa pergi, gidebilirsin, nereye? Ke pertandingan, maca gidebilirsin. Tetapi, anjak, pulanglah ke rumah lebih awal, eve erken dön. Ya. Tapi, contoh yang lain misalnya, kita lihat contoh yang lain. Diğer örnek bakalım. Saya mau diet, tapi saya malas. Ne demek? Diyet yapmak istiyorum ama Tam tam benim işte. O Aysel demek. Evet, bu da ben. Kilo aldım zaten. Abi de almış. Saya mau diet, tapi saya malas. Yani ben diet istiyorum. Diet yapmak istiyorum ama tembelim. Malas tembel demek ya. Tapi ama. Saya mau diet istiyorum, diet yapmak istiyorum, tapi saya malas ama tembelim. Ya, tapi. Namun da olur ama genelde gunung hayata tapi diyoruz. Kemudian kita lihat lagi kalau tidak yoksa. Kalau aslında demek ya. Tidak yok hayır öyle. Kalau tidak yoksa. Katakan padaku kalau tidak aku marah padaku. Kalau tidak. Bana söyle yoksa sana kızacağım. Katakan padaku kalau tidak aku marah padamu. Boleh diurus ya. Katakan söyle.
Katakan padaku bana soyle. Kalau tidak, yoksa, aku marah padamu. Aku akan marah padamu. Buda olur. Daha olur. Aku akan marah padamu. Çünkü akan ajak ejek değil mi? Aku akan marah padamu. Sana kızacağım. Kalau tidak, başka örnek vereceğim. Saya akan berikan contoh yang lain. Misalnya, di sini kalau tidak, ya. Datang ke rumahku. Kalau tidak, aku tidak akan bicara padamu lagi. Ne demek? Evime gel yoksa tekrar sana konuşmayacağım. Ama lagi burada artık anlama geliyor. Doğru abla. Ya. Lagi bunu tekrar olur, artık olur. Ya, doğru. Jadi doğru abla, teşekkürler. Datang ke rumahku, evime gel, yoksa kalau tidak, aku tidak akan bicara padamu lagi. Artık sana konuşmayacağım. Ya. Evime gel, yoksa artık sana konuşmayacağım. Datang ke rumahku, kalau tidak, aku tidak akan bicara padamu lagi. Boleh diurus. Ya. Kalau tidak, yoksa. Ya, kalau tidak. Kalau tidak. Kita lihat kata hubung yang lain, misalnya walaupun ramen, ya. Walaupun. Bu aslında çok fazla. Walaupun, meskipun, biarpun. Apapun da bunlardan mı? Aynı mı? Apapun. Apapun mu? Evet. Dia tidak mengambilnya dari rumah apapun. Apapun biraz uygun değil burada. Genelde walaupun, meskipun, bu olur ramen. Biarpun, biarpun. Bu ramen anlama geliyor. Ya da başka ne ya? Konuşma dilinde bu punları pek koymuyorlar galiba değil mi? Valo, mıski, biar diyorlar biraz. Biar, evet. Pun varsa genelde daha vurgulamak için. Mesela pun yoksa sıkıntı yok. Öyle. Daha vurgulamak için sadece gösterir. Yani vurgulamak gösterir için. Yani. Dia tidak mengambilnya dari rumah walau sudah diminta. Buda olur. Misalnya pun yok, buda olur. Anlamı aynı. Ama walaupun varsa daha vurgulamak. Oleh. Dia tidak mengambilnya dari rumah walaupun sudah diminta. Ricasına rağmen onu evden almadı. Ya, ramen walaupun. Contoh yang lain misalnya genelde günlük hayatta biarpun daha fazla kullanıyoruz. Walaupun dan. Genelde. Biarpun daha fazla kullanıyoruz günlük hayatta genelde. Contoh yang lain. Misalnya. Kamu apa ya? Contoh ornek. Aku tidak akan datang walaupun aku mau. Ne demek? İstememe rağmen gelmeyeceğim. Evet. İstememe rağmen gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Oleh. Aku tidak akan datang walaupun aku mau. Ya. Walaupun burada. Ya da mesela böyle diyorum olur. Walaupun aku mau ama koma walaupun aku mau aku tidak akan datang. Olur. Bu olur. Ya da aku tidak akan datang walaupun aku mau. Ya dah, walaupun aku mau, aku tidak akan datang. Olur. İkisi de olur. Ya. Walaupun bu mesela biarpun diyorum olur. Aku tidak akan datang biarpun aku mau. Biarpun aku mau, aku tidak akan datang. Boleh diurus.
Ya, istememe rağmen gelmeyeceğim. Ramen. Walaupun, meskipun, biarpun, aynı. Kemudian kita lihat contoh yang lain di sini. Saya coba ya. Di sini ada siapa? Di sini ada Zakaria Abla. Abi mi? Abla değil mi? Abi. Abi, Zakaria Abi. Abi, Bundan silakan. sonra tam yazacağım. İkinci oldu, ikinci. Eyvah. Söyle abi. Örnek verebilir misiniz abi? Ramen, walaupun. Saya akan makan nasi goreng Ya. walaupun Aha. saya demek Walaupun yiyeceğime saya. rağmen dia Walaupun saya. Saya akan makan nasi goreng. Akan yok. Saya makan nasi goreng. Olur. Saya mau. Walaupun saya mau. Makan nasi. Saya mau makan nasi goreng. Walaupun dia tidak masak. Dia tidak memasak nasi goreng. Oh, senin eşin mesela nasi goreng pişirmiyor mu böyle? Okey, olur. Nasi goreng yedim ben İstanbul'da. Ama güzel mi? Endonezya restoran. Belki Endonezya restoran. Nasıl? Endonezya Tadı restoran. nasıl? Beğeniyor musun? Suka. Biraz farklı. Evet, Indonezya'da Bizimkinden daha. farklı biraz. Ama Indonezya'da belki İstanbul ve Indonezya'da farklı böyle tadı. Farklı. Yerinde yemek lazım. Evet. İnşallah. Saya mau makan nasi goreng walaupun dia tidak memasak nasi goreng. Ya, olur. Yes, Doğru. yeah. Olur. Terima kasih abi. Çok güzel örnek. Verdin. Verdin. Gara-gara. Duydun mu önce gara-gara? Evet. Gerçekten mi? Vay, Bu biraz maşallah. konuşma dilinde ama galiba. Senin yüzünden Evet. diye suçlar gibi hani. Evet, suçlu gibi. Evet. Bu aslında ya yani denden dolayı yani senin yüzünden bu böyle gibi ama genelde gara-gara diyoruz. Bu genelde olumsuz anlamı geliyor. Yani Bu da gitti galiba yine. Assalamualaikum. Mah, bentar Gara-gara ya, internet, Sinta. Bentar ya, bentar. Ya, Buradan Mah. tutabiliriz aklımızda. Gara-gara sesim geliyor mu? Şimdi geliyor. Oke. Şimdi geliyor. Gara-gara dan dolayı ama genelde bunu olumsuz anlamı için. Mesela olumlu gara-gara söylemiyorum. Ne söylüyorum? Karena. Örnek vereceğim O burada zaman- mesela. O zaman yüzünden. Yüzünden, Onun ya da bu- evet. Evet. Yüzünden doğru. Yüzünden. Çünkü gara-gara bu olumsuz anlamı için genelde. Mesela gara-gara sakit dia tidak mengikuti ujian. Bak bunu impact olumsuz anlamı değil mi? Hastalığından dolayı ya da yüzünden doğru sınavı kaçırmıştı böyle. Ya, gara-gara diyoruz. Aslında karena da kullanabiliriz. Mesela karena sakit, yani çünkü hasta oleh karena sakit dia tidak mengikuti ujian ama
genelde karena bu çünkü demek olumlu için genelde anlamı. Ama mesela gara-gara diyorum, pişman var orada ya da blame var. Blame bu ne ya Türkçesi? Mesela gara-gara diyorum. Suçlamak. Ha, tekrar söyle. Suçlamak. Blame. Suçlamak. Evet doğru. Suçlamak. Blame. Aynen. Yani gara-gara diyorum, bu pişman var orada gösterir, suçlamak var orada gösterir, böyle gara-gara diyoruz. Mesela örnek vereceğim. Ama karena bu genelde olumlu anlamı, olumlu, yani suçlamak değil ve pişman değil, yani karena kullanabilirim. Misalnya contoh ya, contoh. Karena kamu saya dapat hadiah. Ne demek? Senden dolayı hediye aldım. Evet, senden dolayı hediye aldım. Doğru. Yani bu olumlu anlamı değil mi? O yüzden karena daha uygun burada. Ama mesela böyle diyorum, gara-gara kamu saya tidak dapat hadiah. Öyle. Senin yüzünden, öyle mi? Senin yüzünden. Evet, Hediye almadım. Evet, senin yüzünden hediye almadım böyle. Şimdi peki hep olumsuzla mı kullanmak zorundayız? Ya, gara-gara bu sadece olumsuz için. Mesela gara-gara kamu saya dapat hadiah uygun değil. Tamam, hep olumsuzla kullanmak Evet, zorundayız. hep olumsuz. Ama karena herkes Hem olumlu hem olumlu. herkes olur. Yani mesela karena diyorum, olumlu olur, olumsuz olur. Fark etmez. Karınla çünkü bir açıklama yapmak için kullanılıyor. Fakat gara-gara da bir suçlama. Yani Evet, olumsuz gara-gara ifade bu eden bir suçlamak açıklama. gösterir çünkü. Evet. Aynen. Doğru. Ama karena bu daha genel, karena bu olumlu için, olumsuz için öyle. Bu karena. Ama gara-gara bu sadece olumsuz anlamı için genelde. Burada. Gara-gara kamu saya tidak dapat hadiah. Senin yüzünden hediye almadım. Bu olumsuz değil mi? Öyle. Gara-gara. Ya, gara-gara. Agar-agar biliyor musunuz? Agar-agar. Ay, Ay, duydum ama onları hatırlamıyorum. Agar-agar göstereceğim. Agar-agar. biliyordum ya. Agar-agar bu yemekler. Gara-gara. Bazen de mesela şaka yapmak için agar-agar diyoruz. Gara-gara değil. Bazen de agar-agar. Ama agar-agar bu. Bak bunu. Bu. Haklı mı? Bu agar-agar diyoruz. Bazen mesela şaka yapmak için gara-gara aslında ama agar-agar diyoruz bazen. Böyle diyoruz. Bu şeye benziyor değil mi? Biji biji şey Adana'da. Jöle gibi biraz. Bu böyle. Bu agar-agar diyoruz. Ya, agar-agar. Gel gibi. Gel gibi, aynen gel gibi. Doğru. Şey Adana'da da şey biji biji diyorlar. Biji-biji. Biji-biji. Aklımı tercih ederim. Kemudian sampai. Sampai AE kadar. Dari pagi sampai sore aku menunggumu. Sabahtan akşama kadar seni bekliyorum. Dari pagi sampai sore aku menunggumu. Dari dan yani sabahtan bunu dari pagi sampai AE kadar. Ya, sampai sore. Aku menunggumu. Seni bekliyorum. Dari timur sampai barat. Doğudan batıya kadar. Evet. Doğudan batıya kadar. Dari timur sampai barat. Aku mencarimu. Ne demek? Seni arayacağım. Seni arıyorum. Evet. Doğudan batıya kadar seni arıyorum. Dari timur sampai barat aku mencarimu. Boleh diurus. Ya. Sampai.
Dari lahir sampai mati aku mencintaimu. Ne demek? Doğumdan ölüme kadar sana aşık. Ya, Aşığım. aşık oldum gibi. Evet, aşık oluyorum gibi. Ya da seviyorum yani. Seni seviyorum gibi. Doğru. Dari lahir sampai mati. Lahir ne demek? Lahir Doğmak. doğmak, evet. Doğudan sampai mati oleh ne kadar. Aku mencintaimu. Boleh ya? Syair. Sonra Bu yalan ama. İnan var güvenme. Güvenme. Mesela erkek Doğru böyle söyle söylüyorsun. güvenme. Bir dakika, tamam mı? Sonra seperti gibi. Seperti ya. Gunluk hayatta kayak bazen diyoruz. Seperti kayak bu gibi. Ama gunluk hayatta kayak daha çok fazla kullanıyoruz genelde. Ya. Dia menghabiskan uang seperti orang kaya. Zengin biri gibi para harcıyordu. Seperti. Seperti. Ama bazen gunluk hayatta kaya diyoruz. Mesela başka örnek vereceğim. Anakmu kayak ayahnya. Ne demek? Anakmu kayak Senin ayahnya. çocuğun Evet. onun babası gibi. Evet. Senin çocuğun onun babası gibi. Kayak ayahnya. Anakmu senin çocuğun kayak gibi ayahnya babası. Onun babası. Kayak ayahnya. Onun babası gibi. Kamu cantik kayak artis. Ne demek? Artist gibi Artist gibi güzelsin. güzelsin. Evet, artis gibi güzelsin. Kamu cantik kayak artis. Boleh diyoruz. Ya. Kayak. Söyle abi. Boleh. Anakmu kayak ayahnya. Iya. Burada kayak Kayak seperti. oluyor. Gibi. Misalnya anakmu seperti ayahnya. Bu da olur. Ama Evet. gunluk hayatta kayak diyoruz. Boleh. Yani anakmu çocuk Çocuğun. gibi. Çocuğun babası gibi. Babası gibi. Evet. Çocuğun onun babası gibi. Tamam. Boleh. Anakmu seperti ayahnya. Ya da anakmu kayak ayahnya. Kamu kayak artis Bollywood. Misalnya, sen Bollywood artis gibisin. Kayak boleh diyoruz. Evet. Kayak. Ya da seperti. Bu genelde mesela kitap yazı seperti. Ama gunluk hayatta kayak daha fazla kullanıyoruz genelde. Kemudian kita lihat lagi. Menurut Gore. Menurutku, Bana Gore, dia orang yang baik. Menurutku, dia orang yang baik. Bana Gore, oi biridir. Menurutku. Mesela sana Gore, menurutmu. Değil mi? Evet. Menurutmu. Bu sana Gore. Menurutnya. Ona Gore. Menurut kami. Ya ada kita. Ini demek? Bize Gore. Menurut kalian. Size göre. Size Gore. Sonra onlara Gore. Menurut mereka. Menurut mereka. Onlara Gore doğru. Ya. Menurutku, menurutmu, menurutnya. Başka var mesela. Menurut pandanganku. Bu da olur. Pandangan yani on my point of view, according to my view. Gore bu aslında pandangan. Aslında boleh. Ya, aslında menurut pandanganku bu Bana Gore. Ama menurutku bu bence.
daha iyi. Çünkü pandangan Bogor demek. Mesela İngilizce böyle. According to my view, on my point of view, or according to my view, there is a view. View here pandangan. Mesela menurutku, according to me, boleh lagi nih. Başka var mesela Budak olur. Saya kira ne demek kira? Bence. Ya da O da kira bence. bu sanmak aslında. Sanıyorum ki ya da sanırım öyle. Kira bu sanmak demek. Saya pikir. Ne demek? Pikir. Mesela Fikir. İngilizce Düşünce. Fikrim. fikrimim. I think. Saya Mesela I think değil mi? evet. Mesela saya pikir bu I I think. guess, I think. Yes. Mesela I think Türkçesi ne? Düşünüyorum ki. Zannediyorum. Sanırım. Sanırım aynı ya. Ama sanırım bu mesela İngilizce bu daha uygun. I Bence. guess. Evet. Mesela saya pikir I think. Öyle diyoruz. Mesela başka örnek Değil mi? Zannetmek değil mi? Zannediyorum. tekrar söyle. Zannettim. Zannediyorum. Yaz. Zannediyorum. Yazın. Diyorum. Ne? Tekrar söyle. Dinleme. Sanmakla zannetmek aynı şey. Birden şey değil mi? Evet. Birden şey Zannediyorum. Teşekkürler. Bekle. diyorum. Me yok. Oke. Tamam. I think ya boleh. Ya ada masalah opiniku, my opinion. Boleh. Bu ne? My opinion. Opinion Benim Türkçesi. görüşüme göre. Benim görüşümem göre. Öyle mi? Görüşüme göre. Ya, my opinion, opiniku ya da Öyle pendapatku. olması için menurut opiniku olması gerekmiyor mu? Olur. Ha. Doğru. Menurut opiniku, ya da dalam opiniku olur. Ya da menurut pendapatku olur. Ya, aynı. Oke. Hari ini cukup di sini, ini biar dakika sonra bitecek. İnşallah gelecek hafta tekrar öğreneceğiz. Olur mu? Sorular var mı? Ada pertanyaan terakhir? En sonuncu neydi Sinta? Menurut pendapatku. Pendapat, opinion aynı. Opini, pendapat aynı. Tamam. Görüşüme göre. Ya, opini İngilizceden, pendapat ikisi de Indonesia zaten ama opini İngilizceden alıyor. Yani ikisi de aynı demek. Oke. Sorular var mı? Ada pertanyaan? Tidak ada. Terima kasih. Ada. Bir dakika daha. Terima kasih banyak Sinta. Sampai jumpa. Terima kasih. Sampai jumpa.